Hi guys, narang jotono lamsogo ani vlogo hingkai dini जों belai tong hoto khayai kailai pandawa thanglai tongo sini nogara wano hingkai kisa himui thanga nango hingkai naidi sini dol busuk bang sadi thanai rok hingkai yang khabo bosa kabang laijak yang rom laijak jengsa hingkai tebo ukologo phailai tongo जों yang ukologo yang cina yang digini tebo borok phailai tongkho hingkai belai tong hoto kai thanglai tongo जों tabo hingkai sini yang ni view rok no tabo phunuknai hingkai rok puilan haite paithok jora soyawi nai tongbaidi hingkai kainya katal jamai katal norokno phunuknai hingkai norok nai tongbaidi ani vlog no je puila katal nai tongnai rok like tei subscribe khairi baidi hingkai जों tabo hingkai iko kailai pandao sokaijak iko ani yang usau sikon tia bwchaiwi tongo naithok khaiui hingkai kailai pandao sokailajak hingkai tabo hingkai o ni kisa views rok phunuknai norokno tabo hingkai chwng kisa chini dolong mor tabo hingkai chwng kisa habui nailainai ayang bahai ongoi tong bisingo reisi kalar rok kwbangma iko jamai katal bai kainya katal iko ekdom cherai cherai bongni aswk mwkhang kaham gai ang phunuk manliya norok naichung ekdom cherai cherai se chini busuk se kalai o maar no ekdom iko bwri katal khai hingkai tabo hingkai जों mai rok akon rok chai paibai kha hingkai photo kisa bujaklai tongo kulusong hingkai जों ya photo rok kisa bujakbai kha mai chakon rok chai paibai kha ekdom mui rok othok suka tabo hingkai no thanglaihnai yang kha thuna muchungjaklai tongkha hor wngwi jengsa siya bo chalai aswkno bukhuk kuar kuar kha aswk thuna muchungjaklai kha hingkai thalaisinani naising tongo nogo mui chini dolong no iko jotono naisinglai tongo kha masa vlog khaio hinui kharo jotono nogo thalaina bagui naisinglai jak dolong no hingkai aswk no tini ni vlog jotono no hambai।